Osaana okuyimbamu kulwanyisa entalo olulimi Luganda mulimu olugambo. Nze nali nakwagala dogu muyimuka kinyaaabasinga nabujulikanasikira yajja. Twikirire mpolampola twala tuwo ano omulyango olumya Yesu kwaki abalala fukirira tetwatuka. Abali bakugamba muli basaluka yali kutagana byona byebakugamba bali. Samusanga kukubo olabanga wankizo ali bamwagala njolo kuba endobo nataliko na nziro tebamufuyisa mpewo namba kyotalina nze muntu wo sisibankwata bukwasi mu nsawo zenina kusutanga tekemu akajanjanja abali baduma nabakuba engwala tukana kiwala zimanyi balafuye mukwano omulyango olumya abalala mukkirire ffe DJ Pulo nenatwembe mukola nsi eno n'abali ebuwenge bawulira tinijo wulira mukwano omwenyango olumya abalala mukkirire ffe twambuka. Nze siri obwo bumwanyiza abala nedda tete temunnenye ne bwe nnanagira wulirako olusoga tiri kubona nti oli mukaire paka ng'onsinze mu mugaire ndijja kuwanga omudenene iwe onsiikirenga ku mpengere oyenda kunwa ki omusongole aidi ekigambo omusongole kyekitegeeza ng'oidaano nga nkuwa 50,000. Ekigambo omusongole kitegeeza ki? Wangi? Aida yewangulira 5 wano. Kasooba ng'okiidi. Tiri kubona nti oli mugaire paka ng'onzinze mu mugaire lijja kuwanga omudenene iwe onsiikirenga ku mpengere oyenda kunwa ki omusongole. Bana abasoga mwena timukiidi ekigambo eky'olusoga. Ali wange oida wano ng'owangula sente. Ate nga wali eno. Oba nkiiremu tiri kubona nti oli mugaire paka ng'onzinze mu mugaire. Abaganda bona bona kyabalema buti nga basente kubasoga. Aha. Wulira. Tiri kubona nti oli mukaire paka ng'onsinze mu mugaire bijja kuwanga omudenene iwe onsiikirenga ku mpenge oyenda kunwa ki omusongole ako konka. Omusongole omwenge. Irayo. Ono ndimulemye tinikyo? Ndimulemye. Tiri kubona nti oli mukaire paka ng'onzi oba nkibakobere. Kirobye mbakobere. Mwena idoogezeeku. Ono akobye mbu mwenge tikibanga ku mwenge. Aha, wenda gezaaku tubone. Oyenda kunwa ki omusongole? Sembera wano. Oyenda kunwa ki eky'endawulo? Bannange mmanyi olusoga, ndidhi olusoga nkakasiza. N'abasoga mbawangulirewo ife. Oyenda kunwa ki omuso? Nkibainonole! Buti ewaife eno obusoga omuwala bwakulamu bamutwala ewa senga. Baba bajiire musongola, ti bwe kiri? Bakoba nti bajiire kola ki? Kumusongola. Bw'avaayo aba afuuse muki? Musongole. Oyenda kunwa ki omusongole? Saba ky'oyenda nkuleetere. Bale babone bali ku bifene, gula n'ekereta mbabongole. Akalulu! Kano akemba nakemba n'omwana Serena Bata. Serena Bata oba aliwo oba idi. Nsampolinga mu katono. Yaga. DJ sampolinga mu katini awo.